belai kheno Horibrata tongnai takhokte bukhuruni bagi belai kheno khasrang jaknai jora hne mano salkisa sigang tripri khorangni mangpli onrok nukhna cha khamerokno balai matlang laimani mangpli ro opti haiklaino uthayo salsa borok thyi kamio tubunani jorao wati phai tui torui tei laibe minya angai kuthai murugei hapong matong laimani koktmarokbo aino tongo piaba a jengjal buskangni jorao tei inglak khana haikhi matongo titi ADC ni chaitokma bai lai thangnai 2018 ni jorao u bridge ni samung romjaka piaba asomsa bridge ni samung thagai thangma bai lokha bai mani haiklai matong laikha Horibrata ni lukurok piaba asuk bisi kedengma yagulo ahaino hai ADC hapang chaitokma bai ahaino hai a bridge ni samung thagai tangmani tabuk romjak phikha abo baino belai kheno tongthokjak Horibrata ni lukurok tei mangplino thangai naikha YTF ni General Secretary Boronglang Topon Debroma ADC election ni sikang phaijak te ADC election ni jak 2010 ni nirbachon ni sikang bo ang waitam phaijak jago ang oro phaiye ora jaga 3 km horo phaijak ang lama kori simia bolong himi thangai o jaga bo borni obostha ang dungmani pore taroni local samani thairam liang bo samani thairam tripura bokok samani ang belekeno khao muitomano afro ang akamiu phaifra jefro bubagaran thanchani khorang pina phaifra ang mokolmuti klai thamani lama omo bahke engke aro khoroksa burui bohokoto pregnant ganang tini bo lama korei bridge korini bagai tini bo o lama na bini langma masasu suaman bagai ang khawa mana asikani bukha dukhonango abagai mo ang bubagaran hambai denai tini bubagara cinti prasani bagai lama korei te korei omtahai kongma cinti prasa jengdal tongo bon bagai to chini dofa borok luk tongo amne jottoni yakni yongna bagai no jeng tiluk step nahari tongo mo bakaisa chini thanchani hage tiprasani chini chuba chung kaisa mo wanchugo ang tambagi hangke jeng aprok angsa kop kari klangman tongo 2023 jeng tipra hapang bubangan bisingte government achuthung achuethung chin nahar mu tiprasana chuba thai ba tiprasani hamkrai khaitai bone bagai ani mokolmuti klemene jagani bagai o jagao ang borno kogri mani bisingti khlai te borok jono jot toren chini parishoni chini chairman babu tongo mohindas tipuda te chini member tongo yo borok ni concept baike borbana saka ang nije bo sakthang orok khaijak waina phaithak am bisingti khlai te local bo jono support khaina chung tini o jaga kaisa bridge katal lama tak choloi tongo tini pachingke party ni soidita ni choloi tongo ama ani angri mani ya mojo to bubagar ashirwad baite o parani borok kubu ke borang nangmani bai ishor borno chubawi tini mankha ang obo sanai ga ang kono party me sana thangya aro CPM BJP rok agi tam khaiga abo jong sana thanglia ke bonorok saimano borok to election from gangke simise kogri klang thangko ma election pa hangken tata bai am bagai nang muito khaina mu jong chini nahar mungle thancha o tiprachani bagai jong jottoni jong khlai thangnai tamo bridge structure tongo tamo pai khangke jong tebo jagao tuini jong tongo jagao tuini bagai ba ang jeng step nahari tongo chini chairman tung joto chalai tongo amo tini bagai jong borong bahki khaiman karon joliani Horibrata kami hanga jottoni sei tini kulugjak jaga bon bagai no ang borong bagai ni belai saktarjak te jong joto ti promota YTF TW jong joto no saktari tongo jot bubagan asida bai te muito khairnai chelagang panchayat ni logang panchayat ni sorki parabo haino ang 5 km himi thangka ang aro tar takpuno kunpuno khaimia kha jagawa borong bagai bang wanchui tongo ang ortong tinor media presence salamu sungo logang panchayat ni sorki para nai tongo bo ang borong bagai wanchui tongo jong bahek khaina te bahek chung khaimano bo jong wanchui tongo obo lai thangnai 2018 no ungmani hai samung tangmang bathakmani hai tabung ni jora obde no babisa tongthok laijak phano tei bukha babisa khe wana laijak korbuk sub division bai khopjak Horibrata ni lukurok